الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Mari sama-sama kita puja Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang mantong geubri sehat badan, pikiran, dan iman. Semoga dengan pemberian Allah, geutanyoe ka meusapat bak rumoh Allah hana laén tujuan malah sama-sama untuk melaksanakan salah satu perintah Allah, yaitu sembahyang Jumat secara berjamaah. Seulaweuet meuiréng saleuem sama-sama geutanyoe kirim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang ka geuba geutanyoe dari saboh alam nyang hana ilmu pengetahuan, kana geutanyoe mandum lam alam nyang berilmu pengetahuan. Kemudian penghormatan khatib yang pertama sekali kepada gurée geutanyoe mandum, imam masjid, badan pengurus kemasjidan, dan kepada gurée-gurée tuan mandum nyang ka hadir, dan keumandum para jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Dalam kesempatan yang sangat singkat, bawoe yang berbahagia ini, ulôn tuan ka neupeucaya sibagoe khatib untuk membaca dua boh al-khutbah. Sigohlom ulôn tuan baca al-khutbah, disinoe lôn lakée maaf para jamaah, lôn cok watée 15 menit untuk tapeulajari ataupun tareunungkan pakiban udeb ureuëng Islam bak masa geutanyoe uroe nyoe, yaitu bak akhé zaman. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, udeb geutanyoe siuroe-siuroe nyoe mandum-mandum adalah ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue mantong nyang tapeubuet, peue mantong nyang tapeugah, baik manfaat untuk diri pribadi maupun kepada ureuëng laén, meunan cit peue nyang tapeubuet na nyang menguntungkan untuk diri pribadi dan kepada ureuëng laén. Kemudian, nyang tapeubuet, nyang tapeugah manfaat sinoe di donya dan manfaat di akhirat. Dan sebalik daripada demikian, kadang-kadang peue nyang tapeubuet manfaat mantong di donya, kadang-kadang han manfaat u akhirat. Maka, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Al-Baqarah ayat 155 yang berbunyi, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basysyiris sabirin." Hadirin kaum muslimin, para jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Allah menegaskan ataupun Allah ka lheueh geupeugah leubeh awai, bahkan sigohlom lahé tanyoe u donya nyoe, Allah ka leubeh awai geupeugah, udeb manusia dalam donya hanya seulalu dalam cobaan, dalam ujian, geutes, geucoba oleh Allah. Ateueh nama geutanyoe manusia bak tapeujalan udeb siuroe keu siuroe. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa lanabluwannakum bisyai'in," Allah geu-uji kepada geutanyoe, geutes, geucoba, bisyai'in, deungon sesuatu. Deungon saboh-saboh sesuatu nyan, geutanyoe nyang geutes geu-uji lé Allah, peue teuma nyang geutes sesuatu? Minal khaufi wal ju'. Nyang geucoba lé Allah keupada geutanyoe uroe nyoe deungon keutakutan, meurasa trok ie lam jiwa geutanyoe uroe nyoe. peue mantong nyang tahadapi, peue mantong nyang tapeugah, meurasa yôh saboh sifeuet keutakutan nyang na lam tuboh geutanyoe manusia, nyoe meurasa yôh. Pakiban cara keutakutan, kadang-kadang tanyoe lam donya geubri keumeuwahan oleh Allah, geubri keukayaan meulimpah, takumpolkan hareuta sinoe di donya trok ie bak tanyoe keu gasien. Ie deuh keu papa, ie deuh keu miskin kareuna tanyoe ka geubri kaya. Meunan cit kadang-kadang tanyoe bak tapeujalan udeb lam peurmukaan bumoe Allah, tanyoe jabatan na pangkat. Ie deuh kadang-kadang rhot jabatan gadôh pangkat. Meunan cit kadang-kadang tanyoe ka tuha na keureuja nyang meupangkat, ie deuh keu pansiun. Nyang kaya ie keu gasien, nyang seuhat ie that keu peunyakét geubri lé Allah. Maka timbul sifat keutakutan dalam setiap jiwa manusia. Uroe nyoe lalée geutanyoe manusia deungon sifeuet ie. Paki nyoe meunyoe keunong peunyakét. Padahai dum na treb gata udeb nyang geujok keu geutanyoe keuseuhatan. Tapi hana meusaboh jeuem pih dalam 24 jeuem geubri udeb kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka tersebutlah sebahagian manusia udeb dalam dunia sedikit nyang na bak manusia mensyukuri nikmat. Atai geujok seuhat hana teuingat keu nikmat Allah nyang geubri seuhat. Óh ka sakét tanyoe barô, "Ya Allah, pakon lôn neubri sakét, ya Allah, neubri beupuléh lôn, ya Allah. Pakon yoh mantong seuhat, teunaga mantong kuat, mata mantong trang." Han ingat keu Allah, sangat lalée nyoe trok sifeuet keutakutan. Peu kheueh ka na óh takalon bak gameun tanyoe uroe nyoe? Nyoe ka cukôp treb ka nampak ka lheueh takalon ngon pandangan mata ulée jih maséng-maséng. Keumudian, wal ju', dan trok ie bak manusia adalah keudeuk. Ie teuh keudeuk tameuseulamat di keubon, tameuseulamat di ladang, di blang, kadang-kadang tapeugét tani. Hana geujok hasé lé Allah, ie that-that keudeuk. Bahkan apalagi geutanyoe uroe nyoe keuluwarga teuh ramé. Lapangan keureuja nyang sangat sukar, sangat sulet uroe nyoe, beulanja nyang cukôp sulet uroe nyoe. Walaupun tanyoe na hareuta kadang-kadang deungon hareuga nyang seudikét, meurasa ie tanyoe keudeuk. Ulôn tanyoe uroe nyoe maken tauseuha, maken hana hareuta. Nyoe trok ie teungku uroe nyoe. Keumudian, wa naqsin minal amwali, dan menyedikitkan harta. Walaupun tanyoe gigéh, gagah, jumôt, tamita reuzeki uroe nyoe. Wa naqsin minal amwali, akan tetapi merasa sedikit harta yang kita punya. Oh, tanyoe jai that hareuta ka takumpol, kadang-kadang sép lhée boh keuturonan kadang-kadang. Tapi hareuta nyang geutanyoe kumpol uroe nyoe kadang-kadang hana hareuga sama sekali. Barang-barang nyang produk-produk ureuëng-ureuëng laén sangat mahal, hareuta geutanyoe hana yum lom. Nyoe akan geupeukureueng hareuta nyang geutanyoe miliki, walaupun bak pandangan mata hana meurasa keukurangan hareuta nyang kita kumpol. Akan teutapi deungon hareuga nyang sangat seudikit, nyoe trok ie uroe nyoe bak tanyoe. Wal anfus, dan ie teuhadab jiwa-jiwa geutanyoe mandum. Takalon uroe nyoe, tatakot keu droe teuh, tatakot keu jiwa teuh. Cuntoh takalon uroe nyoe maté hana lé tanda geubri lé Allah. Padahai Allah seuluruh lam badan kayée batée nyang geuciptakan di dalam keumpat bumoe, mandum geujok alamat, mandum geubri tanda. Cuntoh nyang rayeuk jitanyong lé ureuëng, teuh dalil, teuh tanda na Allah, na langét, na bumoe, mandum na alamat. Meunan cit teuh tanda-tanda maté, geubi sakét, sakét salah saboh tanda maté. Uroe nyoe hana lé sakét, ureuëng hana teutupat tanda tanyoe maté, geubah alamat, geubah tanda. Bak taduek bak warong kupi, tajieb kupi teurhok ka maté. Bak tajak teugantoh bak aneuëk batée rhot lam lubang ka maté. Maka hana tatupat jaga uroe nyoe teuntang nafsi tanyoe, teuntang diri tanyoe, tanyoe tanda tawoe bak Allah. Akan teutapi, dubnoe ka geupeugah tanda lé Allah, manusia uroe nyoe belum mengenalkan diri pribadi untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyoe udeb uroe nyoe teungku persis, persis peurunda ureuëng maté. Seuring tahadapi, bahkan tieb uroe tahadapi ureuëng meuninggai teungku bak Allah. Óh ka meuninggai sidroe ureuëng, jak keuluwarga bak peurabot yue peugét peurunda. 60 senti kali 2 meter, peugét peurunda. Óh ka lheueh ijok bak tanyoe di awak peurabot tuwoe keudeh bak rumoh ureuëng meuninggai, lheueh taseumanoe ureuëng meuninggai pasoe lam peurunda. Nyang peureulée peugah, ureuëng maté geupakée peurunda. Ureuëng nyang peugét peurunda hana geupakée. Nyang peugét hana pakée, nyang pakée hana geupeugét. Nyoe uroe nyoe udeb manusia. Padahal amal kebajikan nyang utuh that, nyang sangat penting, dibantu tanyoe di hadapan Allah. Amal nyang saleh, nyang manfaat udeb u akhirat. Tapi hana ureuëng. Tapi pekerjaan yang meusangkot sidroe di donya, apakah untuk pribadi, keluarga, walaupun wajéb mencari nafkah, han sép jeuem uroe nyoe takeurija. 12 jeuem uroe tapeugét dagang, tameuniaga, tameukab. Han sép 12 jeuem sambong watée malam. Han ék didong bak keudè. Tamah sidroe teuk ureuëng keurija ék poh 12 keu suboh. Takalon kafe-kafe uroe nyoe teudong di Aceh non-stop. 24 jeuem ibuka keudè kupi, teutap sabe-sabe peunoh ureuëng, sabe-sabe ék tameujaga, nyang tameugadoh uroe nyoe khusus teungku keupeuntengan donya. Padahal nyang tapeubuet uroe nyoe 24 jeuem, nyang na manfaat sinoe donya, nyoe hana tapuwoe u akhirat. Nyang manfaat di akhirat, nyang peunteng that-that singoh keudeh, tapi hana ureuëng peubuet. Nyoe aneh. Aneh nyoe, nyang peugét hana pakée, nyang pakée hana geupeugét. Beureuséh peurunda ureuëng maté. Nyoe falsafah udeb tanyoe manusia uroe nyoe. Nyoe ban. Keumudian, was-samarah, geuuji, geutes, geucuba lé Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi tanyoe umat Islam dan mandum bansa lam donya deungon buah-buahan. Was-samarat, buah-buahan. Karena udeb manusia salah saboh deungon boh-boh kayée, buah-buahan. Takalon di uroe nyoe, geujok boh kayée nyan salah saboh untuk makanan manusia nyang udeb. Tapi watée tapeulajari uroe nyoe nyang bahwa na sibak teusapo teungku bak mamplam tanyoe meunyoe di Aceh. Meunyoe di Arab bak kurma, teungku gampông laén bak laén, pokoknya deungon buah-buahan untuk kehidupan manusia. Meunyoe takalon bungong mamplam uroe nyoe teungku hak rata pucôk. Takheun di tanyoe bak ngon bak keudè kupi, bak taduek-duek bak jamoe jaga. Oh takalon bungong mamplam kali nyoe di muboh, di mubungong, sang meunyoe dimat boh jih han iteun bak. Tapi meunan cit keuba jih kana ubé-bé aneuk jagong geubri hawa panas, hawa su'um. Su'um nyang meulebihi deurajat. Angoh duroe keunoe u bumoe. Sari itam ateueh tanoh peuduroe. Sama deungon rezeki nyang tanyoe cari uroe nyoe, rezeki nyang tanyoe harab uroe nyoe bak Allah, geupeuleumah. Nikmat Allah geupeuleumah sagai uroe nyoe pandangan mata, tapi tacok manfaat kadang-kadang han trok. Oh, kadang-kadang imat mandum boh kayèe nyang tapeuleutang tapula lé tanyoe uroe nyoe. Akan teutapi warna boh mamplam cukup gét-gét warna. Meunan cit boh-boh kayèe laén warna cukup beuning. Até ka tuha meuban tacok sikin tablah tasik teupeu brok di dalam boh mamplam keubi peunyakét. Sama deungon walaupun lé that buah-buahan nyang geujok lé Allah, tapi geubri peunyakét dalam boh kayèe, dalam buah-buahan, sama deungon manfaat hasé useuha tanyoe uroe nyoe han jeuet tacok, geupeuleumah rezeki Allah. Ilôn lôn woe di Meulaboh, di Aceh Selatan lam Pidie. Ramé kamoe masa thôn 70-an nyang peuet di Blang Bladeh. Dipeugah lé ngon lôn di Aceh Selatan, di kamoe teungku disinoe boh dring meunyoe sibak paleng ubit 200 boh. 300 na nyang 500 boh saboh bak. Akan teutapi dalam jumlah 500, 400 boh saboh bak, nyang item masak cuma 20 boh. Laén han item masak. Jadi, óh hana geupeumasak lé Allah, memang ka geupeujagon, ka geupeukreueh asoe nyan. Sama deungon hana geutanyoe rezeki hana geujok lé Allah. Meunyoe bak lôn uroe nyoe, daerah terminal Pambayong, nyan u Tunong. Nyan disinan meunyoe pisang seuluruh jeunèh keunong peunyakét. Takalon pisang wak, pisang klat barat, pisang ayam, sistem paham. Cukup lagak-lagak boh pisang. Tapi, watèe takoh boh pisang bak sisi, lagèe ureueng pusoh seulendé moto bak bengke, itam. Rezeki geujok lé Allah geupeuleumah, tapi tacok manfaat nikmat daripada Allah hana meurumpok lé. Pakon meunan? Karena tanyoe teungku ka jahat, manusia nyoe jahat, ka brôk até manusia. Boh kayèe brôk dum di dalam, boh pisang brôk di dalam, até takoh ilé lagèe seulendé moto. Maka manusia uroe nyoe meunyoe penampilan takalon secara lahé cukup ganteng-ganteng. Apalagi na péng teungku udép mewah, tapoles tuboh bermacam-macam, peukayan nyang mahai, cukup ganteng-ganteng manusia uroe nyoe secara luar. Tapi kadang-kadang watèe takalon secara batén tanyoe brôk até uroe nyoe. Pat tateupeue brôk até manusia, Al-Quran menjelaskan dalam surat Al-Baqarah ayat 10, lembar pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Fi qulubihim maradun. Dalam tuboh manusia na até. Dalam até tersebut na peunyakét. Peunyakét até. Nyoe brôk até. Dah tanda brôk até hai teubiet ibadah, hai teubiet keu Allah. Walaupun até hana pernah tahujat gob, tacaci maki, tafitnah kepada ureueng laén, tapi ibadah kepada Allah. Acuh tak acuh uroe nyoe sang-sang hana wajéb sapeue, keubai huköm manusia uroe nyoe. Fazadahumullahu marada. Apabila manusia tersebut dibiarkan até nyang ka keunong peunyakét, fazadahumullahu marada, maka geutamah-tamah peunyakét lé Allah. Geutanyoe beda bahasa Aceh nyoe. Allah dalam ayat Quran, apabila peunyakét nyan hana tapeuubat, fazadahumullahu marada, geutamah-tamah lé Allah, kon geupeupuléh. Tapi bahasa Aceh kon lagée nyan. Uroe nyoe jih brôk akai mantong muda, singoh watée ka tuha, ka na keuluwarga, ka meukawen, mungken ubah. Watée ka na aneuëk ka malée ngon aneuëk, na meulintée, malée ngon meulintée, kadang-kadang kon meunan lagée bahasa Aceh. Tapi ayat meudeh tu. Han ubah nyoe. Fazadahumullahu marada. Artinya, peunyakét até nyoe han puléh ngon doktor, ngon rumoh sakét. Maka, 'oh tajak lam nanggroe, lam donya, seuluruh donya jeuet neujak. Ubena raya jeuet rumoh sakét. Aci neumita, aci neukalon dalam rumoh sakét na ruang até hana. Meunyoe sakét paru-paru, sakét jantong, sakét saraf, na rumoh. Tapi ruangan até hana, maka sakét peunyakét lam até nyoe kon seucara tameuubat bak doktor dan bak rumoh sakét. Até nyang ka geuboh peunyakét lé Allah. Teuh ubat majelis-majelis taklim, peuhadir tuboh bak majelis taklim, peuhadir tuboh u masjid. Tapi uroe nyoe dubnoe ka geubri umu lé Allah, masjid hana tatu'oh model. Masjid kadang-kadang hana tatupat, meunasah hana tatu'oh, seumbahyang watée kadang-kadang hana, apalagi seumayang beurjamaah. Maka uroe nyoe di Aceh anco agama. Peue mantong nyang tapeudong, peue mantong nyang taajak, nyang tapeugét, nyang teujeureumus keupada agama, han jalan, han jalan. Maka han maju lé dayah balée peungajian bak tanyoe, kareuna geutanyoe manusia uroe nyoe ka beurjamaah tameukeubah-keubah agama. Maka reuloh seuluruh deungon bab peuraét uroe nyoe bak luya até takalon. Bab nikah uroe nyoe pih hancur lebur jih. Kadang-kadang hana pernah geuseumayang wali aneuëk, kadang-kadang ka padub boh ka tameunikah. Pakon? Ilmu peungeutahuan hana lé tatem tuntut, hana lé tatem mita. Teungku lam gampông hana yum. Teungku lam gampông hana lé hareuga. Teungku nyang na lam gampông jianggab peusodoe. Hana yum. Geujak ka seumayang sagai meutujoh uroe meulasah jamaah nyang taeu wali na geuseumayang. Geutanyoe meubalek, watée karab nikah aneuëk jak seumayang peuleumah droe bak teungku tujoh seupôt. Nyoe ban geupeugét ibadah syara-syara geutanyoe uroe nyoe nyang na di Aceh. Maka hana beutabangga tanyoe, hana beutapeugah droe keu bansa Aceh, bansa mulia, tanoh Aceh seuramoe Makkah. Dulu jameun. Uroe nyoe hana lé neukalon peungajian-peungajian, majelis-majelis taklim. Walaupun tapeugét kanun, tapeugét peuraturan lam desa, malam Jumat na peungajian di masjid. Meunyoe gohlom lewat poh 9 malam hanjeuet buka keudè. Keudè patoh itôp, ureuëng han ijak bak peungajian. Peue makna tapeugét kanun, tapeugét peuraturan? Hana makna cit.